Es un libro que me impactó mucho. Es hat mich sehr impactiert, dieses Buch. Desde la primera vez que leí sobre este libro, Schon von Anfang an, als ich mal über dieses Buch gehört habe, sobre esta historia, über ihre Geschichte. es algo muy interesante para mí. Es ist etwas sehr Interessantes für mich. Porque nosotros que estamos en este momento leyendo el libro, Und wir, die wir heute dieses Buch lesen, tenemos la idea de pasado, presente y futuro. wir haben die Idee, wie es in der Vergangenheit war, in der Gegenwart und auch in der Zukunft. Pero yo a veces imagino cómo ella se sentía en este momento. Aber manchmal denke ich, wie hat sie gefühlt, gerade in dem Moment, als sie da war? Hoy yo veo, parece una historia de princesas, no estas que escuchamos. Also heute sehen wir, wie sie eine Prinzessin war damals in ihrem Leben. Donde después que encuentra el príncipe, dice, y vivieron felices para siempre. Also als sie ihren Prinz gesehen hat, lebten sie glücklich für immer. Y puede ser que ella pensó así también. Kann sein, dass sie auch so gedacht hat damals. Pero vamos a ver que en verdad ella no tenía idea de lo grande que Dios estaba preparando Aber para ella. wir werden heute sehen, dass es wirklich eine Größe war. Sie hatte nicht mal die Idee, wie groß wirklich der Abschnitt in der Geschichte war, den sie damals lebte. Cuando yo leía el libro, yo pensaba en el estudio que tuvimos año pasado, creo, sobre la historia alta y la historia baja. Als ich das Buch gelesen habe, habe ich damals daran gedacht, über das Ding, dass wir die hohe Geschichte und die niedrige Geschichte, die wir mal studiert haben. Como yo no encontré un dibujo que expresaba lo que quería, entonces yo creé uno. Also das hat ein bisschen ausgedrückt, was ich gedacht habe für uns. Pasar el mensaje es lo principal, ¿no? Entonces, la historia alta es el propósito soberano de Dios. Also die hohe Geschichte ist die Geschichte Gottes. Y Él tiene el control de principio a fin. Und er hat die Kontrolle von Anfang bis Ende. Sus planes son más altos que los nuestros. Seine Pläne sind viel höher als unsere Pläne. Muchas veces alcanzamos a entender, otras veces no. Manchmal verstehen wir das, aber manchmal vielleicht auch nicht. La historia baja Die niedrige Geschichte es la historia donde Dios usa las personas para cumplir su propósito. da ist, wo Gott die Personen braucht, um seine Geschichte zu erfüllen. Y como se ve ahí, muchas veces parece que damos vueltas, sube, bajas en nuestra vida. So wie das hier das Bild zeigt, manchmal tun wir hin und zurück und kommen vielleicht wieder an derselben Stelle an wieder. Pero si confiamos en Dios, vamos a llegar en el propósito que Dios tiene. Aber wenn wir Gott vertrauen, werden wir da ankommen, was Gott für uns bestimmt hat. Voy a cobrar derechos autorales después. Y muchas veces, yo así puse estas salidas, por ejemplo, muchas veces pasa en nuestra vida también que sabiendo el camino que Dios quiere para nosotros, a veces buscamos alternativas. Also manchmal wissen wir vielleicht, wo es hingehen soll, aber manchmal suchen wir einen Umweg und wir wollen unseren eigenen Weg gehen. A veces pensamos, terminó, yo estoy totalmente equivocada, no sé más qué hacer. Und manchmal denken wir, es geht nicht weiter. Ich bin totalmente falsch und ich werde alles liegen lassen. Pero vamos a ver entonces en la historia de Esther, Aber wir werden sehen in der Geschichte von Esther, que por más que no estemos en control de la historia baja, und je mehr wir auch nicht in der Kontrolle sind von der niedrigen Geschichte, Dios quiere que su plan se cumpla y nuestra alegría sea completa también. Gott will, dass sein Plan sich erfüllt und auch, dass wir Freude dabei haben. Quiero hablar un poco así del contexto histórico que vivió Esther. Ich werde ein bisschen über den historischen Kontext reden, wo Esther gelebt hat. Esther vino después del cautiverio de Babilonia. Sie wurde geboren, nachdem die Juden in babylonischer Gefangenschaft waren. El pueblo no, después. Ella ya era libre. Sie wurde schon nach der Gefangenschaft geboren. El pueblo
pasó 70 años en el cautiverio Das Volk, die Juden waren 70 Jahre in der babylonischen Gefangenschaft y por sus propios pecados. durch ihre eigenen Sünden. Dios tenía un plan de manifestarse a través de este pueblo Gott hatte einen Plan, um sich zu zeigen durch dieses Volk y de llevarles también a una posición de honra. Elevarles también a una posición de honra. um sie zu einer Ehre zu führen, dieses Volk. Pero sus propios pecados y elecciones llevó a ellos en el cautiverio. Aber ihre eigenen Sünden und ihre falschen Entscheidungen hat ihnen dazu bewegt, in Gefangenschaft zu bringen. Y Dios permitió estos 70 años para trabajar con su carácter, Und Gott hat diese 70 Jahre gebraucht, um ihren Charakter zu arbeiten, para restablecer la identidad de este pueblo. um die Identität zu stabilisieren, die er für dieses Volk vorbereitet hatte. Después de la liberación del cautiverio, muchos judíos volvieron con la autorización del rey para reconstruir el templo en Jerusalén. Nachdem sie zurückgegangen waren nach Jerusalem, hatten sie die Autorität vom König, Jerusalem wieder aufzubauen und auch den Tempel. Muchos quedaron en el reino. También eligieron quedar más en el reino de Persia. Aber viele sind auch da geblieben, die kamen nicht zurück nach Jerusalem, nach Israel. Y la familia de Esther es una de ellas que decidió quedar por más tiempo antes de volver a Jerusalén. Und die Familie von Esther, die ist eine von diesen, die da geblieben sind in der babylonischen Gefangenschaft. Y justo en este tiempo, aunque estaban libres, había muchas persecuciones con los judíos. Auch in dieser Zeit, wo sie schon frei waren, war aber noch viele Verfolgung oder für die Juden. Mucho impedimento para parar el trabajo de la construcción del templo. Also in den Arbeiten mit dem Tempel war viel Opposition. Fue cuando se levantó Esdras, Nehemías también en ese tiempo. Als Esra und Nehemias ankamen und da arbeiteten. Y interesante, cuando yo estaba leyendo la historia, ¿quién se oponía a la construcción? ¿Quién estaba de contra de los judíos? Era de su propia gente. Und wer war es, der sich dagegen aufgestemmt hat, gegen die Juden, als sie den Tempel aufbauten? Das waren ihre eigenen Leute. Yo no sé, bueno, creo que ustedes ya experimentaron también los que nos lastiman, los que muchas veces nos frena cuanto al propósito que Dios tiene para nosotros. Vielleicht habt ihr das auch schon erfahren, dass manchmal die uns bremsen oder die uns gegen uns sind, das sind manchmal die eigenen Leute, mit denen wir leben. Son exactamente los más cercanos. Die am nächsten an uns sind. Yo a veces estoy más herida por aquellos que yo considero mis amigos, mi familia, que con un extraño. Manchmal bin ich mehr verletzt für die Leute, was mir am nächsten sind, meine Familie, als für die da draußen, die irgendetwas gegen mich tun. Por ejemplo, si un extraño o una extraña, las extrañas son más. Entonces, si una mujer, por ejemplo, viene y me llama gorda, Wenn vielleicht eine Fremde oder ein Fremder mich sagt, du bist dick, yo voy a pensar, und ich denke so, pero si mi marido me dice gorda, aber wenn mein Mann mich dick sagt, dass ich dick bin, ahí vamos a tener una pelea la noche. da werden wir eine Schlacht haben. Entonces, muchas veces, aquellos que están más cercanos son los que nos están heriendo, que están impidiendo realmente. Y muchas veces nosotros mismos estamos impidiendo el trabajo de Dios. Manchmal sind es gerade die uns am nächsten sind, die uns am mehr verletzen können, oder manchmal wir selber auch. Entonces, en este tiempo de tanta dificultad, la obra del templo fue paralizada. Also in dieser Zeit, wo es so viele Schwierigkeiten gab, wurde die Arbeit immer wieder hingelegt. Dios entra en la historia. Da kommt Gott Actúa en la historia. in die Geschichte, in die untere Geschichte. Yo a veces pienso, ¿qué hizo mal la reina Vasti? Also manchmal denke ich, was hat die Königin Vasti falsch gemacht? Dios permitió una situación tan difícil para que ella salga del poder. Gott hat eine Situation zukommen lassen, dass sie einfach vom Bild wegkam. Also sie wurde abgesetzt.
Era una mujer linda, So eine schöne Frau, poderosa, kraftvoll, powerful. esposa del conquistador de muchas Also tierras en ese tiempo. die Frau vom König, also der Conquistador. Pero justo una cosita fue su punto de caída, Also eine kleine Sache kam dazu, dass sie abgesetzt wurde. su orgullo. Ihr Stolz. Allí ella dio una brecha para que salga del poder. Da hat sie etwas geöffnet, dass sie runterkam. Y yo creo que Dios permitió esto todo para seguir con su plan, para que nada venga a impedir su historia alta. De se Ich glaube, cumplir. dass Gott dies zugelassen hat, dass er seine obere Geschichte vollenden konnte. Cuando sacaron a Basti dijeron que ella sea, nunca más venga a la presencia del rey. Also was den König beigestanden haben, die sagten, Vasti sollte nie mehr in die Gegenwart des Königs kommen. Que sirva como una lección también para todas las mujeres del reino, Also das soll eine Lektion sein für alle Frauen im Reich der Perser, para no se levantar en contra de sus maridos y desobedecer. niemals sich gegen ihre Männer aufzuheben. Y vamos a dar la posición para alguien que sea mejor que ella. Und warum wollen wir die Position eine andere geben, die besser ist als sie? Mira, el hombre busca a alguien mejor que Basti. En nuestra mente, ¿quién podría ser mejor que esta reina? Also in dem Denken der Männer, sie wollten eine bessere suchen als die Königin Vasti. Y ahí viene la historia de Esther. Und da kommt die Geschichte von Esther rein. Alguien que Dios miró su corazón, no su posición. Irgendjemand hat ihr Herz gesehen und nicht ihre Position. Ella tenía todo para no ser una candidata. Sie hatte alles, nicht eine Kandidatin zu sein. En Esther capítulo 2, el versículo 7, dice así: Mardoqueo tenía una prima llamada Hadassa. Esta era joven, conocida también como Esther, a quien había criado porque era huérfana de padre y madre. Tenía una figura atractiva y era muy hermosa. Al morir sus padres, Mardoqueo la adoptó como su hija. Esther 2,7, Mardokai hatte eine Cousine mit Namen Hadassah, auch Esther genannt. War ihr Vormund, denn sie hatte weder Vater noch Mutter. Die junge Frau hatte eine schöne Figur und ein hübsches Gesicht. Nach dem Tod ihrer Eltern nahm Mardokai sie in sein Haus und zog sie wie seine eigene Tochter auf. Hadassah era el nombre judío de ella, que significa árbol que florece. Hadassah war der jüdische Name, der hebräische Name, und das ist so viel wie ein Baum voller Blüte. Y Esther, el nombre caldeo, que significa estrella o astro. Und Esther war der chaldäische Name, was so viel bedeutet wie ein Stern. Ella era una ex cautiva, Also sie war eine Ex-Gefangene, huérfana, eine Waise. sí. No se sabe las circunstancias que murieron sus padres, Wir wissen nicht, wie ihre Eltern gestorben waren, pero podemos imaginar con el cautiverio también. aber wir que können uns pasaron. vorstellen, vielleicht in der Gefangenschaft gestorben. Era joven, o sea, no tenía experiencia de reina, ¿no? El Sie war- currículo no tenía nada para llenar. Sie war ganz jung, also sie hatte keine Erfahrung, um Königin zu sein. Y la Biblia dice, tenía una figura atractiva, era muy hermosa Eine schöne Figur, aber sie war wunderschön. y tenía un primo que le adoptó. Und sie hatte einen Cousin, der sie angenommen hat oder adoptiert hatte. Si vemos así hoy en día, ¿cómo piensas que se sentiría una huérfana que viene del cautiverio, que está en una tierra extraña? Wie können wir uns vorstellen, wenn wir mal heute sehen, eine Frau, die aus der Gefangenschaft kommt, die die Eltern verloren hat, Seguro podría tener su corazón lleno de amargura, Vielleicht, de odio por esta gente. sie könnte ein Herz voller Angst oder voll Hass haben die Leute gegenüber.
Pero no es eso que la historia nos muestra. Aber dies zeigt uns nicht das, was im Herzen von der Esther war. Y algunas cosas podemos aprender con el carácter de Esther. Und wir können etwas erlernen von dem Charakter der Esther. Primero, dice que yo creo que él estaba segura de su identidad. Also sie war sich sicher ihrer eigenen Identität. Bueno, cuando hablamos identidad, pensamos nombre, si es masculino, femenino, Also edad, Identität denken wir an, wie ist ihr Name, männlich oder weiblich. el número de registro, Also die Cädula-Nummer, nacionalidad. Nationalität. Esto es lo básico de Das una ist- identificación. Das ist nur das Wenigste. Esther era judía Sie war eine Jüdin y él estaba consciente de quién eran los judíos. und sie wusste, wer die Juden waren. Él estaba consciente de que todo el cautiverio fue por el pecado de su pueblo. Und sie wusste, dass die Gefangenschaft war wegen ihrer Sünden, ihrer Vorfahren. Él estaba consciente de que tenía un Dios, que él aprendió que debería servir a un Dios justo y santo. Und sie wusste, dass sie einen gerechten und einen wahren Gott dienen sollte. Entonces él estaba firmada en su identidad. Also sie war ganz sicher in ihrer Identität. Entonces, para saber bien la identidad de alguien, tenemos que hacer tres preguntas. Also um eine Identität festzustellen, müssen wir uns 3 Fragen stellen. Bueno, en verdad, para que yo sepa sobre mi identidad, primero tengo que preguntar, ¿quién soy? Also erstens, wer bin ich? ¿Quién sos? Wer bist du? ¿Ya paraste así para evaluarte? Hast du dich schon mal gefragt, wer bist du? ¿Quién soy yo? Wer bin ich? ¿Será que fui una obra del acaso? Also bin ich nur zufällig in die Welt gekommen? ¿Una obra de pecado? Also durch Sünde vielleicht? ¿Que simplemente era un número a más en este mundo? Also eine Nummer mehr in dieser Welt? Ein Mensch mehr in dieser Welt? Pénsalo bien porque la gente está muy confundida a la hora de responder esto. Also wir können sehen, dass Leute manchmal ganz durcheinander sind, wenn sie diese Frage gestellt kriegen oder wie sie die beantworten sollen. Hoy en día yo llenaba un formulario para hacer un curso Also ich hatte letztens mal ein Formular ausgefüllt, um einen Kurs zu machen. y decía así, género, Und da sagten Género, masculino, femenino, männlich, otros, weiblich oder Ja. anderes. y encima aún tenía una línea así para completar. Und darunter noch eine Linie, um auszufüllen. Esto, por lo menos lo que sabemos, Dios dijo, hombre y mujer los crié. Also wir wissen es, männlich oder weiblich. Pero hoy en día la gente ya no sabe su identidad. Aber heutzutage wissen viele Leute schon nicht ihre Identität. Yo nací hombre, pero me siento mujer. Ich bin als Mann geboren, aber ich fühle mich wie eine Frau. O nací mujer y me siento hombre. Oder das Gegenteil. La segunda pregunta, ¿de dónde vengo? Die zweite Frage, wo komme ich her? ¿Cuál es mi origen? Was ist meine Urkunft? Mi pasado. Meine Vergangenheit? Esto es muy importante. Das ist auch sehr wichtig. ¿De dónde vine yo? Wo komme ich her? ¿Qué se pasó en mi pasado Was ist in meiner Vergangenheit geschehen? que hace mi identidad en este presente? Was heute meine Identität ist? ¿Será que viviste un trauma en tu pasado? Vielleicht hast du ein Trauma durchgemacht in der Vergangenheit. ¿Será que tus padres siempre decían, vos sos inútil, sos un tonto? Vielleicht haben deine Eltern gesagt, du bist unwürdig, bist unfähig, du bist ein schlechter Mensch. Una falsa identidad crearon en ti. Eine falsche Identität in mir geformt. O simplemente ni tenía padres. Oder vielleicht hast nicht mal einmal Eltern die kennengelernt. O de repente tenía y ellos no querían asumirte. Oder Eltern hattest du, aber du hast die niemals nicht mal kennengelernt. Die wollten dich nicht, haben dich weggegeben. Y
vos siempre te preguntaste, ¿por qué mi mamá me rechazó? Und dann hast du dich gefragt, warum hat meine Mama mich weggegeben? Warum hat sie nicht gewollt? ¿O por qué mi papá no me dio su nombre? Und warum hat Vater nicht mir meinen Namen gegeben oder seinen Namen gegeben? Puede ser que este sea la marca de tu pasado, Vielleicht ist das die Marke deiner Vergangenheit, de tu origen. wo du herkommst. Hay algunos que quieren buscar su origen. Viele wollen ihre Vergangenheit aufsuchen oder ihre Vergangenheit, Aunque le duele también. auch wenn es ihnen wehtut. Hay otros que no quieren, Andere, die wollen überhaupt nichts wissen von ihrer Vergangenheit. porque no quieren sufrir más. Also sie wollen nicht weiter leiden. Hay otros que necesitan esconder su origen. Und manche müssen sich verheiden oder verstecken. Como el pueblo de Israel. En verdad, en toda su historia, ellos siempre tenían que esconder un poco su identidad a veces. Also so wie die Israeliten bis heute. Sie müssten in manchen Stellen und mussten schon immer ihre Vergangenheit verstecken, also zeigen, dass sie Juden waren. Y por una Durch die Verfolgungen, die sie erlebten. Y por una cuestión de sobrevivencia también. Und manchmal ging es ums Überleben. Por mucho tiempo ellos fueron perseguidos. Vielmal sind sie verfolgt worden. Los que se decían judíos ya estaban tachados para morir. Also wenn sie schon nur zugeben, dass sie Juden sind, dann sind sie schon markiert. En este tiempo ellos estaban libres, pero Sí. sabían que tenían enemigos. Sie waren frei in dieser Zeit, aber sie wussten um ihre Feinde. Entonces no sé exactamente cuál es la situación de tu origen. Also ich weiß nicht, was deine Vergangenheit ist. Todos nosotros tenemos el derecho de tener un origen. Wir haben alle das Recht, eine Urkunft zu haben. Un país, Ein Land, padres o una familia que nos Eltern und eine acoge. Familie, wo wir aufgewachsen sind. Pero aunque esto no se pasó contigo, Dios tiene sanidad también para su vida. Auch wenn dieses nicht mit dir geschehen ist, aber Gott hat etwas für dich bereitet, um dich zu heilen. La tercera cosa es, ¿a dónde voy? Die dritte Frage ist, wo gehe ich hin? Entonces se refiere al futuro. ¿Cuál es mi destino? Wo werde ich hingehen? Meine Zukunft. Was wird mit meiner Zukunft? Esther tenía definido su origen, Esther hatte ihre Vergangenheit aufgearbeitet. Sie wusste, wo sie herkommt, su identidad, ihre Identität. pero del futuro nadie tiene el control. Aber ihre Zukunft, keiner hat sie unter Kontrolle. Pero ella sabía que Dios sí tenía. Aber sie wusste, dass Gott sie unter Kontrolle hatte. Y ella confiaba en Dios. Und sie hat ihm vertraut. Y algo interesante así que me llamó hacia atención, que me vino, mucha gente está viviendo una identidad, pero una identidad virtual. Aber manchmal denke ich so, Leute haben ihre Identität, aber so eine Identität virtual. Cuando hacemos, por ejemplo, nuestro perfil de Facebook, Wenn wir unser Profil im Facebook machen, ¿puedes creer que todo que se dice allá es la verdad sobre una persona? kannst du das glauben, dass alles, was die Leute da aufschreiben, ist, dass die volle Wahrheit ist? ¿Ya vieron en el Facebook de alguno de sus amigos alguna foto fea de ellos? como Seguramente nunca vieron una Foto, ein schlechtes Bild gesehen im Facebook von euren Freunden. ¿Ya vieron alguna foto? Alguien pone el desafío de cuando se levanta en la cama, selfie y poner como foto de perfil. Also wenn sie gerade aufgestanden sind von morgens, machen sie das Bild und tun das im Facebook rein. ¿Qué es que queremos proyectar allí? Was wollen wir da zeigen im Facebook? Que piensen lo mejor de mí, Dass sie ganz gut von mich denken. que mi vida es perfecta, Mein Leben ist perfekt. que estoy feliz. Ich bin glücklich. Pero ¿qué se pasa detrás? Und was geschieht da hinten, hinter den Kulissen? ¿Cuántas veces la gente pone cosas así en Facebook que dicen, wow, a veces da hasta envidia, ¿no? Also manchmal, wenn wir dann die Fotos sehen, das gibt fast mal Abgunst. Pero después vamos a ver y está en depresión. Und dann sehen wir, sie ist vielleicht depressiv. Hay algunos que se suicidan. Es gibt sogar einige, die sich das Leben nehmen.
Hubo un caso de una nena, creo que este mes pasado, ahora, junio, julio. War ein Fall in diesem letzten Monat Yo von no einer conocía. jungen Frau. Yo no conocía, escuché nomás. Ich habe davon gehört, ich habe sie nicht gekannt. Y fui a mirar su perfil en Und dann Facebook. habe ich das Profil im Facebook nachgesehen. Qué linda la nena. Eine schöne Frau, Cercada siempre de amigos y familia, alles immer voller Freunde, umgeben mit Freunden, con novio. einen Bräutigam. Muy, muy linda. Su apariencia era muy linda. Also- 18 años tenía. 18 Jahre und jung und schön. Y Sehr se schön. suicidó. Und sie hat sich das Leben genommen. ¿Qué leva una persona de 18 años que pone todo como mi vida es perfecta y feliz? Suicidarse. Geht in einer Person vor, wenn sie alles im Facebook reintut, schöne Fotos und alles, und sich das Leben wegnehmen? Eso yo creo que es la realidad virtual, la identidad virtual que muchos están viviendo. Das ist eine Identität, virtuelle Identität, die viele vielleicht von uns leben. Una identidad que asumimos lo que yo pienso que soy, Und das ist vielleicht so etwas, was ich glaube, dass ich bin. lo que la gente dice que soy, Dass die Leute sagen, der ich bin, pero olvidamos de buscar qué Dios dice que soy. und wir vergessen zu suchen, was Gott für mich vorhat. Wer sagt Gott, der ich bin? Mira, cuando Jesús llega para sus discípulos Und wenn Jesus zu seinen Jüngern fragt, es kommt und sagt, y él pregunta, ¿qué piensan ustedes qué dice la gente que soy? was sagen die Leute, der ich bin? Piensan que es un profeta, Vielleicht sagen einige, du bist der Prophet, que es Elías, Jeremías, Elias oder Jeremias hasta Moisés. oder Moses. Y entonces él pregunta, ¿y ustedes qué piensan que yo soy? Und dann sagt er, ihr Jünger, wer sagt ihr, dass ich bin? Bueno, allá creo que estaba entre apóstolos, discípulos. Also da waren die Apostel, Silencio. die Jünger, alles still. ¿Por qué? Porque no es lo que tú ves que es la identidad de una persona, no es lo que hablan de ella que es la identidad de la persona, pero el que el Padre revela sobre ti es tu identidad. Also hier ist es wichtig, nicht was die Leute über dich denken, was du denkst, sondern was denkt Gott über dich, über dein Leben, deine Identität. Entonces de allí se levanta una voz de uno que menos se esperaba también. Und da hören wir die Stimme von einem, wo wir es am wenigsten erwartet hatten. El Pedro. Das war Petrus. El Pedro que era tan así duro y hace con la espada y hace... ¿no? Also Petrus, der immer fertig ist, drauf loszugehen und sich aufzudrängen. Also. Pedro es una imagen de muchos creyentes a veces, ¿no? Así, espíritu, carne, espíritu, carne, espíritu, carne. Así era Also Petrus poco ist, Pedro. ist so eine Identität von vielen von uns Christen. Das Fleisch und der Geist, das Fleisch und der Geist, das Fleisch und der Geist. Y de repente este Pedro dice, tú eres el Cristo, el Hijo del Dios vivo. Dann sagt Petrus, du bist Christus, der lebendige Sohn Gottes. Der Sohn des lebendigen Gottes. ¿Y qué dijo Jesús? Muy bien, Pedro. Und was Es sagt muy Jesus? inteligente. Sehr gut, das hast du ganz gut gemacht, sehr ¿No es intelligent. ¿Eso dijo Jesús? Nein, so sagt Jesus nicht. Ok, están todas, yo vi acá nomás. ¿Qué dijo Jesús? Muy bien, Pedro, ¿por qué no fuiste por ti mismo que supiste esto? Por ahí. Also er hat nicht gesagt, oh Petrus, das war sehr gut. Das hast du von dir selber, nicht von dir selber gesagt. Cuando no digo bien las palabras, lee la leyenda, por favor. Entonces él dijo, el Padre, el Espíritu del Padre te reveló esto. Also der Geist Gottes, der hat es dir offenbart, was du gesagt hast. Entonces pensa ahora, ¿quién soy yo? Und No dann yo. denken wir müssen Pensa, nach, ¿quién sos vos? wer bist ¿Quién du? soy yo? Wer bin ich? Deja que el Espíritu diga quién sos. Lass dem Heiligen Geist Gottes dir sagen, wer du bist. Bueno, la segunda cosa. No permitió que las circunstancias de la vida le quitasen la belleza interior. Oder lass nicht zu, dass die Umstände deine Identität rauben, deine wahre Identität dich wegnehmen. La Biblia dice así,
en el capítulo 2, versículo 15. Cuando Esther, la joven que Mardoqueo había adoptado y que era hija de su tío Abihail, le llegó el turno de presentarse ante el rey. Ella no pidió nada fuera de lo que sugerido por Hegai, el eunuco encargado del harén del rey. Para entonces ella se había ganado la simpatía de todo el que la veía. Als Esther an der Reihe war, zum König zu gehen, verlangte sie nichts mitzunehmen, außer dem, was Hegai, der oberste Eunuch des Harems, ihr vorschlug. Sie erwarb sich Gunst bei allen, die sie sahen. Ella tenía algo lindo de adentro y ella no dejó que las circunstancias le saquen eso. Sie hatte etwas in ihrem Inneren und sie ließ nicht zu, dass die Umstände ihr dieses wegnehmen, das Schöne in ihrem Inneren wegnehmen konnten. Dice que en todo que ella hacía, por donde se iba ella encontraba el favor de la gente. Also überall, wo sie ging und wo sie war und mit Leuten zusammen war, da hatten sie die Gunst, da erwarb sie die Gunst der Leute. ¿Qué diferencia yo he hecho cuando estoy en otros lugares? Und was ist meine Identität? Was tue ich, wenn ich irgendwo unter Leuten bin? Cuando estoy en la iglesia es una cosa. Wenn ich in der Kirche bin, ist eine Sache. Cuando estoy en el patio de la iglesia puede ser que ya es otra cosa. Wenn ich schon draußen im Hof bin, ist schon eine andere Sache. ¿Quién soy yo en la escuela? Was tue ich? Was bin ich in der Schule? Con mis amistades. Con mis amistades. Mit meinen Freunden, En mi trabajo. in meiner Arbeit. Y más aún, ¿quién soy yo en mi familia? Und was noch besser, was bin ich in meiner Familie? ¿Será que alcanzo el favor de todos? Kann es sein, dass ich auch die Gunst der meiner eigenen Leute bekomme? ¿Será que estoy mostrando a la gente a mi alrededor la identidad de Cristo en mí? Kann es sein, dass ich meine Identität in Christus meinen eigenen Leuten zeige? Si tu luz no está brillando, tu vida va a ser frustrada. Wenn dein Licht nicht leuchtet, dann wirst du ein frustriertes Leben haben. Va a ser una vida sin sentido. Dann hat es keinen Sinn. Si yo pienso que, acá puedo ser una cosa, allá soy quien yo quiero ser. Wenn ich hier der bin, hier bin ich eine Sache. Da draußen tue ich, was ich will. Mi mamá tenía así en todos los lugares, porque ella vive en una chacra, un Also lugar grande. meine Mutter wohnt auf einer Chakra Y tenía en cada lugar, así en un árbol, en las cosas así, versículos bíblicos o frases así para nos hacer pensar. und sie machte in den Bäumen oder so auf vielen Stellen einen Bibelvers an. Y en un lugar más lejano, así más lejos de su casa, tenía uno: Jesús está me viendo. Und etwas weiter ab von zu Hause, da war ein Vers, Jesus lebt. ¿Será que ustedes ya se depararon con esta voz en algunos lugares que se van? Que piensan, acá no hay creyente, acá no hay pastor, acá no hay otro quien me pueda ver haciendo esto, aquel. Pero quiero que siempre tenga esto en mente. Cuando vos pensás, no hay nadie, Jesús está me viendo, Jesús me ve. Also wenn du mal unter Fremde bist, ganz weit ab, wo kein Pastor ist, keine Kirche, kein nix. Was ist da, was in deinem ein Lämpchen, was da drin ist? Ist es da auch das? Jesus lebt, Jesus ist gegenwärtig. Entonces, como ella no permitió que las circunstancias quitasen la presencia de Cristo, la belleza de Cristo de su corazón, así debemos ser también. Sie ließ es nicht zu, dass die Umstände die Gegenwart Christus und Gegenwart Gottes aus ihr wegnehmen konnten. Al rey le gustó Esther más que todas las demás mujeres y ella se ganó su aprobación y simpatía más que todas las otras vírgenes. Así que él le ciñó de la corona real y la proclamó reina en lugar de Vasti. Der König liebte sie mehr als alle anderen Frauen. Sie erwarb sich mehr Gunst und Liebe als die anderen Jungfrauen. Deshalb setzte Ahasverus sie als die Königskrone auf und machte sie an Vashtis Stelle zur Königin. Quiero solo decirte, por más difícil que sea brillar donde hay tinieblas, Also auch wenn es sehr schwer ist,
Ich möchte euch herausfordern, da zu leuchten, wo es am finstersten ist. siempre va a tener una recompensa. Das wird sich immer bezahlen. Entonces el punto 3, no permitió que el poder cambie los principios antiguos. Sie erlaubte der Macht nicht, die alten Prinzipien zu ändern. Es algo muy interesante. Muchas veces luchamos, oramos a Dios, pedimos que nos responda en ciertas causas. Manchmal beten wir und wir kämpfen und wir bitten um eine Führung und sehen, dass Gott unsere Situation ändert. Cuando finalmente Dios cambia nuestra historia, Wenn Gott dann unsere Geschichte verändert, nuestra confianza pasa a estar en las cosas y en las circunstancias. und dann vertrauen wir auf die Gegenstände und in das, was um uns herum ist. Yo voy a confiar en mi talento, Ich werde mein Talent confiar en mi, Vertrauen. sí, en mi posición, in meine Position, en los poderosos a mi alrededor. um die Starken um mich herum. Pero ella no permitió que toda esta gloria de ser la reina, la poderosa del reino, Also sie hat es nicht zugelassen, dass sie als Königin in einem so einem großen Reich wie dieses, desviase los principios que tenía en su corazón. sie abzubringen von den Prinzipien, die sie in ihrem Herzen hatte. El texto, el capítulo 2, verso 20, dice así: Esther, por su parte, continuó guardando el secreto sus antecedentes familiares y su nacionalidad, tal como Mardoqueo le había ordenado, ya que seguía cumpliendo las instrucciones de Mardoqueo como cuando estaba bajo su cuidado. Also verschwieg Esther ihre Volkszugehörigkeit und Herkunft, wie Mardochai es ihr befohlen hatte. Sie befolgte Mardochais Befehl genauso, wie sie es getan hätte, als sie noch von ihm erzogen wurde. Entonces, lo que nos enseña esto, que los principios de Dios son innegociables. Also das zeigt uns, dass die Prinzipien Gottes nicht nicht handelbar sind. Dios no va a abrir mano de la obediencia, Also den Gehorsam, Dios no va a abrir mano de la santidad die Heiligkeit ni de la justicia. und die Gerechtigkeit. Esos son los principios básicos que me acordé, Das que sind Dios me habló. Gottes Prinzipien, woran ich gedacht hatte. No importa la posición que esté, Es macht nichts aus, in welche Position du bist. Dios requiere obediencia de nosotros. Gott will Gehorsam, unserem Gehorsam. Dios va a requerir santidad de Er will nosotros unsere Heiligkeit y justicia de und nuestra unsere parte. Gerechtigkeit. El pueblo, cuando yo leía todo el contexto de la historia, Also ich lese den Kontext von dieser Geschichte lo des que Volkes, pasaba con el pueblo en Jerusalén mismo, wo es um das Volk in Jerusalem ging. ellos vieron la oportunidad que Dios le daba de erguer el templo. Also sie sahen die Gelegenheit, den Tempel wieder aufzubauen. Pero Dios les mostró que el pueblo que volvió, ni todos estaban santos. Also Gott zeigte, dass nicht alle, die zurückkamen nach Jerusalem, dass sie heilig waren. Muchos, durante el decoger de la estadía allá, Also viele, während sie 70 Jahre in Babylonien waren, no cumplió con los principios de Dios die, para esta nación. die was zurückgeblieben waren, haben nicht erfüllt, was die Prinzipien Gottes war für ihr Leben. Y Dios dijo que si ellos querían ser bendecidos a partir de este momento, Und Gott sagt, wenn ihr gesegnet sein wollt, ab von diesem Moment an, tenían que separar el profano y el santo. dann müsst ihr die Weltlichen von den Heiligen auseinanderscheiden. Sin santidad, nadie verá a Dios. Ohne die Heiligkeit wird keiner Gott schauen. Y interesante que aquellos que se levantaron contra la construcción del templo Also eran exactamente estos descendientes de los sacerdotes, de los levitas que fueron apartados del pueblo. Also diese, was sich dagegen aufbäumten, den Tempel wieder aufzubauen, das waren gerade die zurückgeblieben waren und sich von Gott abgewandt hatten und die jetzt nicht ein heiliges Leben führten. Aquel que quiere está delante de Dios para vivir con Dios la historia alta. Hay que buscar la santificación, lo que Also, es recto delante de Dios. Derjenige, der mit Gott zusammen die höhere Geschichte
leben will, der muss die Heiligkeit suchen und ein heiliges Leben mit Gott führen. Y el cuarto, estuvo dispuesta a pagar el precio para el cumplimiento de su propósito. Also sie war bereit, den Preis für die Erfüllung ihres Zwecks zu bezahlen. 5 años después que Esther se torna reina, algo muy drástico pasa. Also 5 Jahre nachdem sie Königin wurde, hat etwas ganz Drastisches stattgefunden in diesem Reich. Todo su pueblo que sobrevivió al exilio, Das ganze Volk, das dem Exil überlebt hatte, que se volvía para servir a Dios, was Gott diente, sus raíces mismo de Esther, also die Wurzeln Esthers, estaba siendo amenazada, sob amenaza de muerte. also dieses ganze Volk war bedroht, ausgetilgt zu werden. Y en este momento, cuando ella sabe a través de su tío que le crió, el decreto del rey, por influencia de sus enemigos del pueblo de Israel, para matar todos los judíos, Also als dieser Mann, der dann das Dekret bekommen hatte vom König, das ganze jüdische Volk zu töten, entonces ella manda el aviso para su tío que ninguna persona podría llegar delante del rey si el rey no le llama. also dann hat Esther eine Botschaft an Mardochai gegeben, dass keiner sich dem König nähern konnte, als wenn er sie gerufen hat. Also sie konnte nicht nur hingehen, sie musste gerufen werden vom König. Y creo que ahí entra entonces el versículo llave Da de, kommt der del libro Schlüsselvers de Esther. von dem Buch Esthers. Solo acordando, todo el libro de Esther, ninguna vez habla el nombre de Dios. Also nur um zu erinnern, in dem ganzen Buch Esther ist nicht einmal der Name Gott erwähnt. Pero ellos viven Dios Aber sie lebten Gott y saben que Dios está en control. und sie wussten, dass Gott alles unter Kontrolle hatte. Entonces, este capítulo 4 dice a partir del 12, cuando Mardoqueo se enteró de lo que había dicho Esther, mandó a decirle, no te imagines que por estar en la casa del rey serás la única que escape con vida de entre todos los judíos. Si ahora te quedas absolutamente callada, de otra parte vendrán el alivio y la liberación para los judíos, pero tú y tu familia, la familia de tu padre perecerán. ¿Quién sabe si no has llegado al trono precisamente para un momento como este? Diese Nachricht Esthers wurde Mardochai überbracht. Mardochai ließ Esther folgende Antwort überbringen. Glaub nicht, dass du als einzige von allen Juden mit dem Leben davonkommst, weil du im königlichen Palast wohnst. Wenn du in dieser Lage wirklich schweigst, wird den Juden von anderer Seite Befreiung und Rettung zuteil werden. Du und deine Verwandten aber werden umkommen. Und wer weiß, ob du nicht für eine Situation wie diese zur Königin wurdest? En este momento, Esther dijo, yo voy a orar, En yo voy a ayunar. In diesem Moment sagt Esther, ich werde beten, ich werde fasten. Y después de ayunar, pidió también a sus siervos que ayunen con ella, o sea, buscaba apoyo, porque solo hay luchas que no podemos. Und sie bat auch ihre Dienerinnen, mit ihr zu fasten und zu kämpfen. Entonces, Mardoqueo también con todo el pueblo debería ayunar y orar a Dios. Und auch Mardochai mit dem ganzen jüdischen Volk sollten beten und fasten. Y ella se entrega al propósito de Dios. Und sie gibt sich Gott hin, diesen Ziel zu erfüllen. Dice, yo voy a hablar con el rey. Ich werde mit dem König sprechen, sagt sie. Se perece, perezco. Wenn er mich umbringt, dann bringt er mich um. Pero voy a hacer el propósito que realmente Dios me pone en este lugar. Und ich werde den Zweck erfüllen, warum Gott mich hier in dieser Situation gestellt hat. ¿Qué costaría para vos cumplir tu propósito? Was kostet es, den Sinn zu erfüllen, wo Gott dich hingestellt hat? ¿Será que costaría una amistad?
Vielleicht kann es eine Freundschaft kosten ¿O costaría tu trabajo? oder deine Arbeit aufzugeben vielleicht. ¿Qué piensas que costaría para vos el cumplir el plan de Dios? Was meinst du, wird es kosten, um den Plan Gottes für dich zu erfüllen? ¿Te sentís en el plan de Dios? Fühlst du dich im Plan Gottes? Aquellos que respondieron no, Die ¿qué was piensas Nein que te sagen? aleja del plan de Dios? Was meinst du, wird dich wegnehmen von dem Plan Gottes oder abhalten? Esther estaba dispuesta a humillarse, a abrir mano de sus sueños para confiar en el Dios verdadero. Esther war bereit, ihre Träume aufzugeben und sich zu demütigen und um diesen Plan zu erfüllen, den Gott für sie vorbereitet hatte. Ella estaba de rodilla buscando a Dios para estar de pie delante del rey. Sie war auf Knien, um Gott zu suchen, um vor dem König stehen zu können. Y una vez más alcanzó el favor del rey. Und sie hat einmal mehr die Gunst Gottes erworben. Y una cosa quiero decirte, aun cuando alcanzas el favor del rey, no quiere decir que va a ser fácil la victoria. Auch wenn sie die Gunst des Königs erreichte, heißt das noch nicht, dass das ganz einfach war. Así como fue con Esther. Y So wie todo es su mit Esther pueblo. war. Porque el rey no podía volver atrás en su decreto. Also ein König konnte nicht das Dekret zurücknehmen, was er gegeben hatte. Pero Dios dio sabiduría a los judíos, a Mordecai, para cómo va a salir de este problema. Aber Gott gab ihnen Weisheit, besonders Mardochai, um über dieses Problem hinwegzukommen. El mundo va a estar siempre se levantando contra ti y contra los planos de Dios en tu vida. Die Welt wird sich immer auch gegen uns aufbäumen und immer gegen unseren Plan sein. Pero Dios te da la autoridad Aber Gott gibt uns Autorität, de luchar de contra ellos, um darüber hinwegzukommen, de resistir al diablo. um zu resistieren Y dem él Teufel. va a huir de vos. Und er wird von euch fliehen. Resista en la batalla. Widerstehe ihm im Kampf. No huye de la batalla. Fliehe nicht im Kampf. Dios te va a dar victoria porque Él ya determinó el final de Gott nuestra historia. Gott wird dir den Sieg geben, denn er hat schon bestimmt, was er machen wird. Y Dios salvó todo su pueblo. Und Gott hat das ganze Volk erlöst. Busque en este momento, Dios, ¿cuál es mi llamado? Suche Gott. Was ist mein Ruf? ¿Cuál es la identidad que tú tienes para mí? Was ist die Identität, was du für mich hast? ¿Estoy cumpliendo esta identidad en mi vida? Erfülle ich die Identität, die du für mich bereit hast? ¿Tengo negociado con los principios de Dios? Habe ich vielleicht meine Prinzipien verhandelt schon mit der Welt?